Ахаль ҫынран кӑшт ҫеҫ уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫапах та пурин пекех аталанма, савӑнма, юрласа ташлама пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри Кӳкеҫри сывлӑх енчен хавшакрах ачасен ҫуртӗнче пурӑнакансем те вӗсен шутӗнче. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пултаруллӑ яш-кӗрӗмӗн пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Кӳкеҫри ача ҫуртӗнче пурӑнакансен аллисем ылтӑн тейӗн. Кашниех мӗн те пулин ӑсталама пултарать. Сӑмахран, Александр Митрофанов хӑмана ҫунтарса ӳкерчӗксем тӑвать, касса кӑларса теттесем хатӗрлет. Владислав Разводов вара шӑрҫасемпе кӑсӑкланать. Халӗ вӑл Чӑваш Республикин ялавне тӗрлет. Кӑткӑс ӗҫ пулсан та сӳс хӳреллӗ хурҫӑ йытӑ пӗр кӗрет те пӗр тухать. Мӗн тӗслӗ шӑрҫа кирлине шутласа пымалла. Шӑпах ҫакӑ чи кӑсӑкли те палӑртать каччӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑксене пурнӑҫа хӑнӑхтарма Кӳкеҫри сывлӑх енчен хавшакрах ачасен ҫуртӗнче ҫӗнӗлӗх хута кайнӑ. Хӑйсен тӗллӗн пурӑнас тӗллевпе ҫакӑнта ҫӗнӗ социаллӑ проект пуҫарса янӑ. Кунта ачасем ҫак хӑнӑхтару хваттерӗнче пурӑнакан ачасем хӑйсен тӗллӗ пурӑнма вӗренеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем апат пӗҫереҫҫӗ, япаласене ҫума вӗренеҫҫӗ тата хӑйсен хыҫҫӑн пуҫтарма вӗренеҫҫӗ. Хӑнӑхтару хваттерӗнче пурӑнакан каччӑсем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартрӗҫ, тулли кӑмӑлтан мӗнле тунине каласа пачӗҫ, ӳкерчӗк пӗлтерӗшӗсене палӑртрӗҫ, вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫрӗҫ. Тараватлӑхне кура хӑнасене сӑйлама ӗлкӗрчӗҫ. Яшсем калаҫу пынӑ вӑхӑтра пӑшӑрхантаракан ыйтӑвӗсене те уҫӑмлатрӗҫ. Ҫитӗннӗскерсен шухӑшӗ те урӑхла ҫав, теприсемшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйсенчен кӗҫӗнреххисене республикӑпа паллаштарасшӑн. Мы новый автобус Да, хотим ну, сюда. у нас потому что Нанять. старый, У нас старый да, автобус был. сдали, мы хотим сейчас новый автобус, что выехать из территории и в музей можно этот Что в и, Чебоксары да, в съездить. Чебоксары можно съездить, например. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пушшех те ӗмӗтсен пурнӑҫланмалла. Тогда в этом плане, я думаю, что, безусловно, поддержим вас и выделим вам новый микроавтобус в следующем году, чтобы он у вас появился, как ваше новогоднее желание, чтобы оно сбылось. Кӳкеҫри сывлӑх енчен хавшакрах ачасен ҫуртӗнче хӗрсемпе каччӑсен тавракурӑмне анлӑлатма специалистсем ӗҫлеҫҫӗ, ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ. Пурнӑҫа хӑнӑхтарма апат пӗҫермелли пӳлӗм, аптека, лавкка, почта та пур кунта. Апат пӗҫерессипе пӗрлех тумтир тума пӗлеҫҫӗ. Кашнинчех Ҫӗнӗ ҫул паллине ҫӗлеҫҫӗ, чӑрӑш ҫине ҫакмалли теттесем хатӗрлеҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхне пуҫлӑхсене те кӑтартрӗҫ. Ачасем аталанни вӗрентекенсенчен чылай килет. Хӑшӗсем кунта нумай ҫул тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Чунне парса вӑй хуракансене влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ачасене пылак кучченеҫпе, тӗрлӗ теттепе хавхалантарчӗҫ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем лартнӑ уяв концерчӗ вара пурин кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Маттурскерсем ташлама та, юрлама та ӑста. Шупашкар, Шупашкар, салтак пулас Шупашкар, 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 сана Шупашкар. Черчен Елизавета Хламова пӗр концертран та юлмасть. Илемлӗ сассипе ыттисене савӑнтарать. Ӑсталӑх лаҫҫисем уншӑн чун киленӗҫӗ пулса тӑнӑ. Пирӗн мастер-классем вӗренетпӗр, вязать ҫыхатпӑр тата ҫыратпӑр, ӳкеретпӗр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Кашни пулӑм ачасемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Ҫавӑнпа республикӑри сывлӑх енчен хавшакрах ачасене пулӑшасси малашне те тӗп тӗллевсенчен пӗри пулӗ, палӑртрӗ Алена Елизарова министр. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.